aziya 4 tarík, 10 mac 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé nolboinna tuggúa bicí lagai de oinna uiththé en hora. Toh, bicí moloi sáb ókkol, dini manúic ókkol, arailla faraillare Mog bagir hotá dóri Mog bagiye taré fistol diyé, híin loiyóre bicí duñra-duñri gorér, koumoré lagai der, ziyól marer, Mog bagiye dóri loi zargói. Tóile hotágan farar torfótti bec maincé zanaiyé. Manúic far fistol wagaira loiyóre fotó-totó yó di feçáiye. Óite fare, íba zodi suduri zargói de óile, íba gom ói zargói de óile de honó hoó no forer. Baki gom óibolla buliyóre chance diya giyé, nam dóra no za. Dusra, Amerikar mazé tinnúa Rohingya jonotot góilloi. Kissú maincé héndilla acá gorér. En proud, mani, kúci ezahar gorér en hoddíre, yíanor fiçottí zaiyóre hoité hoité hoto jonotot góilloi en hoór. Amerikar fulicot góille de. Toh, Amerikar fulicot góille Amerikare ceba zotno goríbo, lekin matrobúmi hoódde ekkán nizor zonombúmi, zonom óiye de meṭṭi ziyán asé, yían átor tolottí zargói de honó hóbor nái. Hítarar fulic giriye añárar faida ki óibo? Ítarar fulic giriye añárar faida óibar nái. Hotá, añárar manúic kessú Amerikar mazé asé, fulicot góli faijjil, góllil, endilla eriya. Decór mazé hodún decór ham goríbolla Bormar mazé militari gólo hoódde, yían ki nogoré Amerikar fulicot góille, yían loiyóre Amerikar mazé asé de manúic ókkole bicí kúci ezahar goijjé. Toh, endilla eriya hotá, incáallah, añárattú decór uzu zan foribó. Decór uzu saáiyo no forer. Ze mori ze táke héçe, eçe organization eçe kúlli. Tuáñra zeto eçe moriba, añárar eto eçe faida óibo organizationor mazé. Organization hoóde ibá dui fotori saiyíri. Organization zibá hoór, ibá óilde dui fotori uggúa sai. Dui fotori motolob lamattú goríleó farer saiyot mazé, uottú goríleó farer saiyot mazé. Dui fotori uggúa sai. Toi dui fotori sai kúlli Bormar manúic morile, lamattú uottú góli de bordac gorí no fare fán. Tái tái muk kúli diya fore, mukottú góle. Accá, eniya. Toi en hoilé ítara tuáñrar e sintar nai, e dandar nai, ítarar fuain sáin zettór mazé Amerikar fulicot góler, tuáñrar dandar mazé tara nai. Toh kúb maincé dóri dóri ore foto toto marer. Macállah, fuaine to beci dicár dicár Embassy 3-r híro dóil. Sailé tailé Embassy 3-r mazé hodún endilla híro ókkol asé ya, tikka tikka matát de oderi. Allah dicár. Toh bout organizationor girós ókkole híinoré loiyóre foto toto marer. Tar mani yían foto asé de hétalla añárattú decót ar zan no foribó, mor kiyalor mazé héndilla ítarar bafari. Hoi, yar bade Bengalor mazé ekkán giya gorédde deikkó tuáñra. Ki? Bengalor maincé manob bondon gorédde, mani ki, insaniyotor hók tuadde. Yían Ruáingga hotár mazé endilla hobo de, mor kiyalor mazé. Manob insaniyotor hók tuadde, insaniyot tuadde, Bengalor maincé, Teknafor maincé. Toh Teknaf hoóde yían Haccó Bazaror doumikká bekkúa Teknaf. Toh Teknafor maincé gorédde, manob bondon goijjé de eçé, hoódde Ruáingga iín no sai, iíne kúni gorér, folna gorér, dosona gorér, añára eggúa ek hottá hábaile, ek hottá taráre hábaiyé, ek hottá añára háiyi, insaniyot hísabe, musolman hísabe añára zaga diyí, ehón ítara añárar nuksan gorér. Yíanor mazé tuáñra kiccú bába sinta gorór né, añára kiccú bába sinta gorír. Báfa sinta goríyoré faidde ki hoóibar né, ítara nuksan gorér hoódde yíano misá de no. Rohingyaye tarár nuksan gorédde yíano ói. Rohingya ókkole tarár nuksan gorédde yíano ói, añára dekír. Honnir furan dhahait ókkole. Ítara dec notuwa. Ziín hodún lawaris ói zagói, waris sára ói zagói, híine dec notuwa. Dec ziyánot zai yían ítaro. Híinor hoódde lawaris. Tóile tará gorédde híin añára yó dekír turamura. Toi Zamtoli kemor mazé hailla no fori uggúa mari felailó de no niya. Toi fozoror nuwas fori zadde eçe marer, zuhuror nuwas fori zadde eçe marer, ítarare ín no sin, lawaris. Waris sára gunda ói giyói furan dhahait ókkol. Toi ítara híin gorédde híin añára dekír. Tará gorédde híin añára dekír. Abke zodi dekíle tohón añára ítarare dóriyoré cásti di no fari, dec yíanor mazé uggúa sorkar asé. Toi sorkare cásti dedde óile yían fare. Toi tará yó sorkarore hoódde, añáráre manobondon gorí de, añáráre Rohingyattú mukti goró, Rohingyattú añáráre dase eri do. Rohingyaye añárar don sombot nac goré, Rohingyaye añárar izzot hóti goré, étalla Rohingyare tuáñra decót fargái do, en hoódde. Toi yían honó hóraf noó, ítarattú hoibár hotá. Ítarar nuksan óile kiyólla tuáñrare raáibo? Ekkán hotá asé de ki, ítarar nuksan óile raáibo de no raáibo, yían ítarar sorkare buzé. Ítarar sorkare buzíyoré ziyán goré, yían tuáñralla betar. Ar eçe át tuilla de eçe akser, ziín manobondon tondon gorér, en hoór, ín bicí, de asé, Bangladecór manúic eçe bicí hom. Ezon duizon táile táit fare de. Akser issá manobondon goijjé de eçe yó Bormar manúic. Ehón fusár goillé Bormar manúic noó en hoibó. Te yó hoi no fare te hontú aiccé de yían. Kiyá, Tennabot mazé hédin manúic no aiccíl age. Tennabot ruçor mazé hédin manúic no aiccíl age. Bicí hom manúic. Tennabot bazar, Lamar bazaror mazé yó mazé hokkán gór. Karu addat, zere karuror giyati asé, héçe hokkán gór, ene tene bicí hom hom manúic, tuwa tuwa manúic, bura hañsa hañsa, endilla accíl de age. Bangladec azad óibar agottú, azad ói baade yó. Forotte erigi manúic ói zonor ekkán motolob nái. Toi manúic ín yó hoi no fare, ítara hontú aiccé, Bangladecor mazé aiccé, ID loiyé, ID faiyé, furan ói giyói, ID faiyé, ítara baddada aiccé, tará ID faiyé, toi tará e decot ói giyói. Lekin nosol ziba asé, híba uggúa hottí aiccé de, hontí zadde, híin ítara hoi no fare. Lekin tarár yó tuaile ehón ódode óre Bormát foribó goi. Ziba niki Ezar Kumbani sáb en hoór, Ezar Kumbanir fua budi en hoódde, ín nosol Borma. Ín nosol Bormar. Toi bái boinaindor hoijja de tuáñra hoi faro. Góre góre hoijja óile ín zara no za. Te zone zone góre góre hínsa goille ín zara no za. Arob ókkolor mazé ekkán ciz asé de ki, ma bafor miras, hono ebbáiye añárar koume kini fela de, tuáñrare thiañ nela diyum, zogói bafor dinna miras more re tóken hoódde, Arobor mazé híin nái. Ma bafor miras hókumotot kuthot giyé mottor, ekkuare tuáñra bekkínottí dhakiyóre sáin loi felaiyé, ki tuáñra ezzonó kini no faribá, ín maincé kinibó de. Nilamot dile tuáñra kini no faribá, maincé kinibó de. Óine, ói en hoiyóre ítarattú ki diya foré, thip diya foré. Thip dile ar tará kini no fare. Yá yó, ítara yó zettór Rohingya, hon tará, ére zin manobondon gorér manúic híin ó Rohingya. Añára ó Rohingya. Bekkín Rohingyare étalla añára bafor dinna miras kini no farir dua. Añárar kúnor bútore ekkán ciz asé, ezzonor ezzone dei no faron, ezzonor ezzone lagai don, ezzonor ezzone nuksan goron, ezzonor ezzone maron. Ín añárar kúnor feca. Tabbe goron, ín añárar kúnor feca. Te Amerikar fulice goille de, ítara yó fulicor mazé deri tái faribó né, Allah rakók bos, tará arzú gorí goille deri tái no faribó. Ki añárar kúnor bútore uggúa lagai de de mosala asé. Guccá gorí ite itare, ite itare, ite itare. Toi uite yó kintu Arkanor zobinottú foida óiye de, hítarattú foida óiye de, hé koum no né. Toi híte keéngorí óre iín gorí faribó? Namumkin. Toóu zodi íte hoódde óile, aññí goríyum en hoódde óile, íte goríbolla himmot gorédde, mogor gorá nái ítattú. Ítattú ki nái? Gorá nái. Nozané íte iín. Toi hodin táke biccác nái. Yá yó Tennabot mazé ziín, Tennab elakar mazé ziín ene dase uba gorér ham. Íba ki? Manob bondon gorér, manob bondon gorér de hítarar fóti, éçe añçer de éçe duizon Bongalor manúic duizonó nái, tinzonó nái. Bekkín Rohingya zator nosol ókkol. Rohingya zator nosol ókkol. Toi tará zeto zobin yíanot asé, añáráre éçe táito no der dua. Lekin hín ítara gorér de no, ítarar kúne gorér de. Ítarar kúne tuáñrare yían buzái der de. Toi añára ítarare Bangali buli buzí de, lekin hín Bangali no. Ítarare añára Bangali buli buzí de, hítara Bangali no. Toi hítara añárar dóilla ekka aite age aiccé, hítara hestán loiye, mogor Arabir dóil, bafor dinna miras óle kini rakí no fari dua, sain gorí félai de, zai baáror maincé kinok goi, añára kini no fari, iman hoó de, endilla óiye de. Toi oinno koumor Nepali, Sri Lanki, Bangladecor mazé bóra, ítara tái farer, añára tái no fari de, Indiyar Asomor Mog ókkol, Bangladecor mazé bóra, ítara tái farer, añára tái no fari de. Kiyólla? Bafor dinna miras báiyainde kini no fare. Accá, ene. Toi baki de asé cis inore follow gorí ore age zo, ere hortal gorer, wagaira wagaira gorer, hé decor sorkar asé, in sorkare buzibo. Añárálla kiccú óibo, aiyér zar no. Accá, ene, sorkare buzibo. Baki kucíc goró, bekkín gom táibolla, úñcor sáñte moot óibolla, ar de asé dinor sáñte moot óibolla, Allah taala bekkínore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.